Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing api oleh notone, Sing api oleh notone, sing api oleh masrahne, sing api oleh solate, sing api oleh sabare, sing api oleh sabare. sing api oleh notone, Sing api oleh notone. Ayo bareng kali lo. Sing api oleh notone, sing api oleh basahne, sing api oleh solate, sing api oleh sabare, sing api oleh sabare. Enak. Menurut pemahaman kula untuk syair ini, bahwa kata kunci semuanya itu ada pada sholat. Kalau sholatnya tertib, maka insya Allah dalam kehidupan juga sesuai dengan aturan, tidak suka melanggar. Kalau sholatnya lelet, sering telat, insya Allah dalam banyak hal juga sering menunda, meremehkan urusan. Begitu juga ketika sholat itu yang sering saya lakukan, senengannya mepet-mepet. Maka insya Allah dalam banyak hal juga agak sembrono. Pemene nek wis sering nang jopo, wis jamak, dididik jamak. Ya bisa jadi dalam banyak hal pekerjaan juga seperti itu. Wis engko ae mesti santet kabehno wis. Artinya dalam kehidupan kita sehari-hari, baik yang siswa, santri, yang sudah keluarga, insya Allah bisa tergambarkan dalam sholat. Karena ibaratnya itu kalau orang sakit dengan minum obat tertib sesuai dengan aturan anjuran dokter, ya insya Allah mudah sembuh. Begitu juga dengan sholat yang sehari 5 kali itu, kalau itu tidak hanya sekedar istiqomah, tapi juga dipahami, dinikmati dalam melakukan keistiqomahan kita itu, ya insya Allah itu akan menjadi hal yang mempengaruhi dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena itu bentuk sebuah latihan tanggung jawab. Karena saya juga pernah membaca, kalau sholat itu kita lakukan dengan baik, dengan tertib, dalam diri kita, terutama untuk kesehatan, itu pun juga akan berpengaruh. Suatu ketika saya itu berkunjung ke teman,
yang juga ya putra kiai yang kebetulan meneruskan kegiatan orang tuanya. Teman itu cuma nanya gini toh, siji lunggu aji nek tahiyat ya apa Pak? Karena saya memang beda dengan dulu. Saya bisa tahiyat itu umumnya santri, kalau sekarang nggak bisa. Terus karena selain Gus itu juga dokter beliaunya itu, wah kok ini gak sehat kok ini. Sehingga dia menjelaskan banyak hal terkait soal kesehatan. Nah, dari si cara kita sholat aja seorang dokter itu bisa menjelaskan kelemahan-kelemahan kesehatan apa yang ada di diri saya. Maka insya Allah kalau sholat kita itu kita lakukan dengan tertib, yaitu gambaran dari kesehatan yang ada di dalam diri kita. Maka gambaran sholat itu tidak hanya berpengaruh dalam perilaku, tapi juga berpengaruh pada kesehatan. Itu yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kita nambah syair ya. Repote dadi santri, males gak mari-mari, akhire ngajine kari, bahasane ora bisa ngerti, bahasane ora bisa ngerti. Repote dadi santri, males gak mari-mari, akhire ngajine kari, bahasane ora bisa ngerti, bahasane ora bisa ngerti. Repote dadi pejabat, terkadang sholat telat, opo maneh wayahe rapat, sholat diloncat-loncat, sholat diloncat-loncat. Repoti dadi pejabat, terkadang sholat telat, opo maneh wayahe rapat, sholat diloncat-loncat, sholat diloncat-loncat. Maksudnya apa? Santri ke depan kanthi kula tungokno selalu supaya derajati luhur. Jadi besok jenengan niki mungkin diawali dicontoni Pak Haji sholat, Pak Haji soleh. Jadi ini nek wae rapat wae sholat prik, nah ngoten baru metu hebate. Kalau misalnya mayoritas niku wong sing gak sembahyang, izin kan ngoten Pak Haji sholat kan bisa. Santri-santri Singapura harus seperti itu. Tadi petani nggih ngoten, nggih. Tadi santri nggih ngoten. Tadi sedikit demi sedikit sifat males itu dibuang nggih sejauh-jauhnya supaya kabeh berjalan dengan baik. Ngoten nggih, muga-muga sedaya para santri Singapura diberi kekuatan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Zahiran wa batinan. Semoga Pak Hada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Repote dadi santri. Sik. Lho. Sampeyan munggah anu aneh. Munggah sik.
Para santri Singaputi ayo padha nata ati. Para santri Singaputi ayo padha bersihno ati. Ayo padha bersihno ati. Bareng monggo kali kula. Para santri Singaputi ayo padha nata ati. Para santri Singaputi ayo padha bersihno ati. Ayo padha bersihno ati. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya ngapunten Romo Yai nggih berangkat terlambat kena syair terakhir repoti tadi santri ini. Pertama syair yang ini poro santri Singaputi. Saya, istri saya termasuk santri Singaputi. Nah ini dan semua yang hadir ini santri Singaputi, insya Allah jadi santri Singaputi. Amin, amin. Bahwasanya kita terus dianjurkan, ditekankan untuk notoh hati dan bersih hati. Ini memang slogannya, tekadnya santri Singaputi seperti itu. Nah kita, kenapa kita harus notoh hati? Karena hubungannya kita atau kewajiban kita sebagai hamba Allah, diciptakan oleh Allah tidak untuk apa-apa tetapi untuk mengabdi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hanya untuk beribadah kepada Allah. Kita tahu bahwasanya ibadah itu ada ibadah mahdhur dan ibadah ghairu mahdhur. Nah ibadah mahdhur itu termasuk sholat, ibadah sing wis ditentokno waktune, ditentokno jumlahe. Karena kenapa saya menyampaikan kok sholat? Karena ini ayat hubungannya dengan ayat berapa tadi? 40. Surat Al-Baqarah. Dari surat Baqarah ayat 45. Di situ hubungannya dengan wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Bahwasanya kita itu disuruh untuk minta pertolongan kepada Allah dengan jalan sabar dan sholat. Untuk menuju kesabaran niki lho sing perlu kita noto hati. Perlu noto hati kita niku perlu ditoto. Supaya hati kita niku nek wis ditoto terus dadi bersih. Diberseni sangka penyakit-penyakit sing gak diridhoi oleh Allah, termasuk iri, drengki, riya, sombong, takabur dan yang lain-lain. Karena kalau hati kita ada rasa takabur, misalnya takabur, untuk sholat pun kita berat karena ada rasa takabur. Nate moco nek takabur iku ana takabur hatine sombong nanggene Gusti Allah, ana kalane sombong nanggene Rasulullah, ana kalane sombong nanggene sesama manusia. Lah nek sombong nang ngene Gusti Allah gak gelem ngelakoni perintah Allah, iku termasuk sombong nang ngene Gusti Allah. Gak ngakoni nek Gusti Allah iku sang pencipta, iku jenenge sombong nang ngene Gusti Allah. Lho napa kok gak ngakoni nek Gusti Allah sang pencipta? Contoh niki sering disampaikan Romo Yai. Kula kali panjenengan sedaya kadang-kadang boten krasa. Kita sedaya menawi sakit niku yang pertama tidak langsung ke dokter, tapi pertama kali adalah minta kepada Allah. Ini perintah Romo Yai sebagai guru kita.
niki kula kali jenengan mboten langsung ke dokter dhisik, tapi njaluk nang ngene Gusti Allah. Makane dikai kontak. Maca kontak sih. Disebulno nang ngene banyu terus diminum. Lah dari situ kita mengakui bahwasanya sing gawe lara iku Gusti Allah. Lha iku gak sombong jenenge. Lho nata ati, wong santri sing ngaputi dibelajari nata ati kados ngeten iki sawangane ngaten iki. Jadi kula kali panjenengan saya supaya mboten sombong. Contohnya gini ki wau. Jadi contohnya penyakit iku sing gawe Gusti Allah. Moko sing warasna Gusti Allah. Lah njaluk nang sapa? Njaluk nang Gusti Allah dhisik. Selajengipun melayu nang ngene usaha ikhtiar nang ngene dokter nisa. Dan niki salah satu contoh. Wong noto ati dari sifat takabur. Terus wong nek takabur niku biasanya males sembayang. Sembayangnya males. Nek not atine mboten bersih saka takabur misalnya. Sembayangnya males. Soalnya apa? Mboten yakin nek janin niku balik ketemu nang ngene Gusti Allah. Mboten yakin balik nang ngene Gusti Allah. Karepe wis ngopo sembayang. Gunane apa sembahyang? Lha niku wong nek sombong akan seperti. Nah, sombong niku didalui ati sing kaya ngoten sing sombong niku karena saka ati niku dimulai saka iblis. Iblis ketika Nabi Adam diciptakan. Niku iblis niki kan menghormati Nabi Adam, tapi tidak mau. Alasannya iblis diciptakno saka api, Nabi Adam diciptakno saka tanah. Merasa nek iblis iku luwih mulya tinimbang Nabi Adam. Niku sombong niku berarti diawalin dari napa iblis laknatullah. Lah kula kali panjenengan sedaya dadi santri Singaputi niki terus digembleng kali Rama Yai agar supaya kita bisa menata hati kita. Coro bahasae kula kaling jenengan sedaya niki nek ana durung sukses. Keranten nek didelok napa niku ditingali saking hubungan ikut keterlambatan kesuksesanmu itu yang terbaik untukmu. Kalau memang belum kelihatan sukses, yuk kita balik nang ngene Gusti Allah kali. Oh, iki durung sukses berarti Gusti Allah durung ngersakno sukses. Ada apa dengan saya? Ya dibalik no. Atine ditutup maneh didiliki nek turune bahasa Ustaz Halim dijelemiti dijelemiti ditemoleki diteliti jero-jero niku dijelimet jelimet hati tawa harus dikonceki hati iki ana apa hati iki kok durung sukses. Nah niki dadi kula jenengan sedaya niku dadi santri Singaputi terus termasuk kula kali panjenengan saya diwuruhi sembahyang siri nggih diajari sembahyang siri terus. Lha niku salah satu noto ati. Pas sembahyang ku atine bener-bener madhep nang ngene Gusti Allah apa ejek mbler nandi-nandi nggih. Oh ya jelas kula jenengan sedaya niki tasik kewatah mblehare timbang nyambungi nggih. Wong niki mawon ayat Al-Qur'ani wasta'inu bisabri wa shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyiin. Lakabiratun masyaallah. Sangat berat sekali. Abot sanggane wong salat. Dan niki butuh kesabaran. Mula kali panjenengan saya kita berusaha yuk napa carane noto hati, carane termasuk remoye ngajak istiqomah. Nggih ngaji terus ngeten niki Jumat, Ahad terus ya malam Kemis ngeten niki gelem gak gelem iso gak iso kudu berangkat gunane saged noto hati kita. Muga-muga kula kali panjenengan sedaya sebagai santri Singaputi, santri mulai alit sampai sing sepuh-sepuh niki muga-muga bener-bener ditoto hati kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Putri monggo. Bu Soleh. Ustadz-ustadze nak ngarep nggih. Guru-gurune nak ngarep.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Repote dadi pejabat. Repote dadi santri. Repote dadi pejabat. Repote dadi santri. Repote dadi santri. Repote dadi santri. Males gak mari-mari, akhire ngajine garing, bahasane ora bisa ngerti, bahasane ora bisa ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Syair, memahami syair. Hari ini alhamdulillah secara tidak langsung kak saya, suami saya menjadi pengingat bagi kami, khususnya suami saya Romayai yang saat ini sedang berusaha berjuang untuk menggapai keinginan, menggapai cita-cita untuk menjadi pejabat Pandunganipun Romayai. Mugi-mugi dengan istiqomah mengaji, dengan bimbingan Romayai kalian Bunyai bisa menjadi bekal dan selalu menjadi pengingat bagi kami untuk selalu bersyukur, menjaga sholat dan berzikir. Demikian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berikutnya Sami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Repote dadi pejabat, terkadang sholate telat, apa maneh wayahe rapat, sholate diloncat-loncat, sholate diloncat-loncat. Kesimpulan dari syair menika ingkang saged dalem simpulaken bahwa memang terkadang secara disadari atau tidak, ketika kita melakukan kerja atau dinas Pak Yai, kadang sering sholat itu terlambat, entah itu kita sengaja ataupun kita harus mengikuti pimpinan yang belum selesai menyampaikan hasil rapat atau arahan. Tetapi kita di sini juga perlu berpikir bahwa ketika sholat kita itu berantakan atau diloncat-loncat, maka Allah dengan caranya akan membuat hidup kita itu berserakan ataupun banyak permasalahan. Maka harusnya sebagai seorang umat kita harus memperbaiki sholat, karena di dalam sholat itu cerminan dari hidup kita. Demikian mungkin kesimpulan yang dapat kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Umume tiyange ngarani pejabat itu kan dek dukur-dukur. Pejabat itu jabatan. Lah kaji saya puluh aku nau jabatan ini napa? Iku ae sembayang ya diringkas-ringkas ta. Dadi santri niku ki jabatan dadi santri. Dadi ustaz iki pejabat, jabatane dadi
ustad, ustadzah, ngoten. Gitu ngale wong sing darani sugih dipikir duit tok iso ngakeh. Ngoten. Mulane harus paham. Jadi semuanya kita ini punya jabatan dari Allah Subhanahu wa taala. Menungso niki cuma hak nggih kula baleni malih nggih hak menungso hamba ya Allah cuma nyuwun ngaten. Ibaratnya mriki teng Jakarta lek misale nyampe Jawa Tengah niku wau misale umure napa gak nyampe nggih bukan berarti mandek, akan diteruskan oleh anaknya. Lek anake dereng nyampe pada tujuan ya diterusno anake maneh dadi putune. Ngoten terus menerus. Makanya sekarang harus dimulai. Dimulai. Jadi misalnya napa aku selalu Singaputi, nang Singaputi kok gak dadi pemimpin dunia. Nang diterusno anake, putune maneh. Akhirnya nyampe pada tujuan. Sing sering kula dadosaken contoh niku nggih kados Mbah Hasyim gitu. Mbah Hasyim Asy'ari. Nggih. Tipe putrane dadi menteri agama Pak Haji Soleh. Tipe putune dadi presiden. Ngaten. Niku contoh. Ngaten. Dadi pejabat itu bukan berarti sing dadi DPR utawa menteri utawa presiden mawon. Dadi wong pejabat iki ya pemimpin. Nah kita niki wabeh dadi pemimpin, mulane sering kalau sampai akan lek kapan khol kabeh dadi panitia di bawah panitia. Ono sing pejabat napa keluarga ya berarti dadi pemimpin keluarga. Sing paling kecil menjadi pemimpin untuk dirinya sendiri niki angel nih. Sing dipimpin awake dhewe niki angel. Mulane coba diparing kemudahan kali Gusti Allah nggih ngajine nggih ditoto kali kesabarane terus salat. Setiap enten masalah kok dadak misalnya nggih niki langsung ambil wudu nggih salat sunnah 2 rakaat usolli sunatan rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar nggih pun sampean maca selawat 100 terus nyuwun teng Gusti Allah ngaten nggih damel senjata untuk menyelesaikan masalah. Cukup dengan sabar senjata kita, cukup nggih dengan sholat nggih senjata kita. Tadi 2 niku menjadi senjata untuk menyelesaikan berbagai macam masalah. Ngoten. Mulai lahir cower niku lho pun ngadepi masalah. Lahir cower wedi ngadepi urusan wedi enten napa urusan dunia nangis. Matur ngoten mungkin ngelak senjatanya nangis. Lho tapi senajan toh satu senjata nangis toh. Nah niki Gusti Allah pun paham nggih. Lah bisa nangis nang Allah, ngerti nang Allah nggih. Lah lek bayi wong tuwa niki paham. Bapak ibu wis paham. Oh, iki arek iki kok nangis ae. Oh, ngelak. Iki wayahe nyusu. Wayahe gaekno susu. Paham meskipun senjatanya cuma nangis. Lah dalam hidup kita niki untuk menyelesaikan, untuk menjawab berbagai macam tantangan dan rintangan nggih pun kesabaran kali sholat niki dijadikan satu alat yang canggih. Diyakini ngoten. Dari yakin hakul yakin. Ya harus yakin. Nggih. Sebab Allah pun dawuh. Nggih memang abot. Nggih.
waduh kula nglakoni apa Yai, kula sing kelas niki mawon. Lah hidup ini harus nggih memasuki kelas yang terbaik. Sebab urip niki nggih. Lek misalnya jenengan cita-cita ini ku pendek nggih. Nggih rugi wong urip niki digawe gak digawe tetep wayahe entek umure ya wis metu. Sangka jasad niki bisa. Wis mulai. Lek wis wayahe. Dadi urip niki nggih dimanfaatno gak dimanfaatno ya tetep wayahe entek ya entek. Ibaratnya kaya es batu nggih. Jenengan gunakno gak digunakno ya tetep meleleh akhirnya entek nggih. Makanya isilah waktumu dengan yang sebaik-baiknya. Berikutnya siapa nih? Mutabirai. Pun jadi coro teng Singaputi nggak ngenten ini coro teng Singaputi Pak Haji Soleh tadi pejabat di Singaputi jabatannya wakil pengasuh Cak Rukat nggih Ustadz Halim nggih Pak Udin kabeh punya jabatan lah semua jabatan itu punya tanggung jawab ngaten. Pun, wis ya Pun. Pun monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Supaya gampang belajare, supaya gampang ngajine, supaya gampang prestasine, kanggo besok masa depane, kanggo besok masa depane. Yang bisa kulo ambil kesimpulan dari syair tersebut ialah kita sebagai santri harus menata niat kita. Jika kita di sini sebagai santri niatnya belajar, hasilnya akan memperoleh ilmu yang kita dapatkan. Dan kunci dari semuanya adalah dengan menata sholat dan sabar. Yang mana sholat dan sabar itu sebagai anjuran bagi kita, sebagai penolong dalam menghadapi berbagai ujian dan penolong dalam meraih kebahagiaan dunia dan akhirat. Karena sholat merupakan imaduddin, yakni tiangnya agama. Mungkin dari kulo itu saja, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang satu. Guru ini gak ada singnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo jemput cita-citane, kanggo jemput kabeh karire, kanggo jemput cita-citane, kanggo jemput kabeh karire, kanggo jemput derajat pangkate, supaya mulya masa depane, supaya mulya masa depane.
kanggo jemput cita-citane, kanggo jemput kabeh karire, kanggo jemput derajat pangkate, supaya mulya masa depane, supaya mulya masa depane. Kesimpulan yang dapat saya ambil, jadi kita untuk menjemput cita-cita dan karirnya kita agar pangkat kita itu bisa tinggi, kita harus memperbaiki sholat kita terlebih dahulu. Karena jika kita memperbaiki sholat, nantinya itu Allah akan memperbaiki hidup kita juga. Karena rumusnya itu adalah perbaiki sholatmu, maka Allah akan perbaiki hidupmu. Jaga sholatmu, maka Allah akan juga menjaga hidupmu. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.